Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ сагъӕс кӕнынц, электрон тыхдӕттӕг телтӕм хӕстӕг ӕнӕзакъонӕй арӕзт бӕстыхӕйтты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, ууыл. Фӕстаг азты ахӕм закъонхӕлдтытӕ сарӕх сты. Филиалы кусджытӕ дзы банымадтой 43 цауы. Уагхӕлдтыты тыххӕй документтӕ арвыстой тӕрхондонмӕ. Уыдон рахастой ӕхсӕз бӕстыхайы фехалыны уынаффӕ. Электрон тыхдӕттӕг телтӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты хсӕн дӕрддзӕгӕн дӕр ис йӕхи фӕтк. Арӕх хӕлд ӕрцӕуы. Аразӕн кӕмӕн нӕй, уымты фӕзынынц скълӕдтӕ, дуканитӕ ӕмӕ ресторантӕ. Хъӕндзинӕдтӕ раиртӕстой нӕкоммерцион ӕмбаладтӕ «Иристон», «Рухс», «Локомотив», «Горянка», «Наука», «Весна» ӕмӕ «Хурзӕрин-ы». Зӕрдӕхсаинаг уавӕр сӕвзӕрд Дзӕуджыхъӕуы Доваторы, Къесайы-фырт ӕмӕ Абайты Васойы номыл уынгты ӕмӕ промышленнон зонӕйы. Цӕгат Кавказы энергийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕзакъон арӕзтӕдтӕ хъыгдарынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнын, уыимӕ тӕссаг сты адӕмы ӕдасдзинадӕн. Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ электрон тыхдӕттӕг телтӕн сӕ бон у ӕртонын дӕр. Уый та расайы зынгсирвӕзтытӕм ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕм. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой.